Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning. And the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom. Sekali lagi sapa kami kam kerina yang ada di gereja. Shalom. Shalom. Shalom dan selamat hari Minggu juga buat kam yang ada di rumah, yang beribadah dari rumah. Puji Tuhan, puji syukur kita dapat berjumpa kembali, bertemu kembali dalam ibadah Minggu pada pagi hari yang indah dan cerah ini. Kita mau mengangkat pujian. Untuk itu kita mau bangkit berdiri supaya kita lebih semangat nanti mendengarkan firman Tuhan. Kita mau lebih semangat lagi untuk beribadah pada pagi hari ini. Kita bangkit berdiri, kita mau mengangkat pujian, Kunaikkan Syukurku. Boleh kita sambil bertepuk tangan? Dari lagu ini mari kita nyatakan betapa kita bersyukur punya Allah yang luar biasa seperti Allah kita. Mari kita katakan, kasih yang begitu besar lebih kuat dari dosa. Kasih yang begitu besar lebih kuat dari dosa. Kasih yang menyembuhkanku, selamatkan dan pulihkanku. Kunaikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu selalu, menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Musik memuji Tuhan. Mari dengan lebih sukacita kita katakan lagi, kasih yang begitu besar lebih kuat dari dosa. Kasih yang begitu besar lebih kuat dari dosa. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Mari kita katakan, kunaikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu selalu, menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Takkan berhenti memuji, meninggikan nama-Mu selalu, menari, memuliakan-Mu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang Kau beri dan kini hanya untuk-Mu. Boleh kita beri tepuk tangan kemuliaan bagi Allah kita. Jemaat, kami persilahkan duduk kembali. Kita masih mau memuji Tuhan, yang di mana melalui pujian kita berikut ini, kita mau lebih dalam lagi merenungkan bahwa kasih setia Tuhan itu sungguh luar biasa bagi kita. Setiap pribadi kita dikasihi oleh Tuhan. Mulai dari hal yang terkecil sampai hal yang terbesar di dalam kehidupan kita, itu karena kasih-Nya Tuhan. Bahkan melalui kasih-Nya, Ia rela menyelamatkan kita, Ia rela menebus dosa kita di kayu salib, hingga kita sampai saat ini ada, kita sampai saat ini bisa berdiri teguh. Tapi yang menjadi pertanyaan dan perenungan bagi kita, dengan apa kita bisa membalas kasih setia Tuhan itu? Oleh sebab itu, mari kita naikkan pujian ini. Kita mau merenungkan lebih dalam. Bagaimana kita bisa membalas kasih setia Tuhan yang sungguh luar biasa bagi kita, jika di dalam perbuatan kita masih banyak hal-hal yang tidak disukai oleh Tuhan yang kita perbuat. Oleh sebab itu, melalui pujian ini juga, kita mau katakan pada diri kita, kita mau membalas kasih setia Tuhan itu dengan memuji dan menyembah Tuhan. Dan itu terbukti melalui kehadiran kita di ibadah hari ini. Mari kita angkat pujian Tuhan, Kasih Setia-Mu. Kasih setia-Mu yang kurasakan lebih tinggi dari langit biru. Kebaikan-Mu yang telah Kau nyatakan lebih dalam dari lautan. Berkat-Mu yang telah kuterima sempat membuatku terpesona. Apa yang tak pernah kupikirkan, itu yang Kau sediakan bagiku. Siapakah aku ini, Tuhan? Dari biji mata-Mu, dengan apa Kau kubalas, Tuhan, selain puji dan sembahkan? Mari sama-sama kita renungkan. Begitu besar kasih setia Tuhan dalam hidup kita. Mungkin kita belum menyadari, karena banyak hal yang kita rasakan, sehingga kita tidak menyadari kasih setia Tuhan itu ada dalam hidup kita. Tapi mari, melalui ibadah hari ini, kita rasakan setiap hembusan nafas yang kita keluarkan, itu adalah kasih setia Tuhan. Mari kita angkat pujian ini sekali lagi, kita katakan, "Berkat-Mu yang telah kuterima sempat membuatku terpesona." Berkat-Mu yang telah kuterima sempat membuatku terpesona. Apa yang tak pernah kupikirkan, itu yang Kau sediakan bagiku. Mari perpulungen kita katakan, "Siapakah aku ini, Tuhan? Siapakah aku ini, Tuhan? Jadi biji mata-Mu. Dengan apa Kau kubalas, Tuhan, selain Katakan lagi, siapa kami, Tuhan? Siapakah aku ini, Tuhan? Dari biji matamu, dengan apa kau kubalas, Tuhan, selain puji dan sembah kami? Selain puji dan sembah kami. Selain puji dan sembah kami. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah, selamat wari Minggu, ras selamat datang i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng, secara onsite bage pe live streaming. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kebaktin GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah keikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope ibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pertama, persembahen. Runggun enggo ngaloken persembahen perpuluhen ras kerja rani bagi si enggo tersena gelarna i teruh enda. E maka adi lit kesalahen penulisen angka ntah nominal, banci pesehndu ku bendahara ntah pe ku pertua diaken sektor segelah banci koreksi. Bujur arah persembahen si enggo endeskenndu. Tuhan Yesus masu-masu. Man banta perpulungen Tuhan, si ateta nehken persembahen perpuluhen, persembahen pengataken bujur, pembayaren janji iman, ras kerja rani, banci transferndu ku rekening runggun, e me runggun, e me pertuanta Irwan Sembiring, enggo tertera i bas momonta. Berita diakonia. Jadwal PJJ ras PA per sektor, bage pe PA Mamre, PA Moria, enggo lit tertera bas momonta. Mari radu ras kita guna ngikuti PA bage pe PJJ enda, gelah gelar Tuhan tetap terpuji. Berikutna berita PWG. Kebaktin persikapen ngawanken ilakoken i bas wari Sabtu, tanggal 5 November 2022, jam 10.30 tah pe jam 7 WIB secara tatap muka i gereja. Iharapken man kerina orang tua, ras anak si ngawanken hadir i bas kebaktin enda. Doaken lakon ngawanken man anakta si erlajar katekisasi reguler, ilakoken i bas wari Minggu 13 November 2022. Teluken, baptis anak kecil ilakoken i bas wari Minggu 27 November 2022, e maka man banta orang tua si ateta maka anakta guna ibaptis, banci daftarkenndu ku seksi PWG man kami sendiri. Si peempatken, si sangana ngikuti konseling, enda pe enggo lit tertera, bage pe si sangana ngikuti katekisasi khusus. Berikut berita marturia. I bas kebaktin malam Natal tanggal 24 Desember 2022 ras kebaktin Natal tanggal 25 Desember 2022 ilakoken secara live streaming. Maka si mengisi puji-pujian bas kebaktin malam Natal e me kategori Mamre ras Permata. Bas kebaktin Natal e me kategorial Moria ras Saitun, alu jumlah peserta si mbuena 25 kalak. Diakonia. Enda pe enggo tertera i bas memonta e mekapken pemulihen kesehatan. Berita sekretariat. Jadwal penutupan PJJ i bas kategorial i bas tahun 2022. PA Saitun, wari Minggu 30 Oktober 2022, PA Mamre, wari Jumat 30 Oktober 2022, PA Moria i bas wari Sabtu 5 November 2022, PA Moria 6 November 2022. PJJ bas wari Kamis tanggal 10 November 2022. Kebaktin buka kunci keluarga Jerry Barus. PJJ Epesus, pulung 25 kalak, 12 kalak, koletena 330 ribu. Persikapen pasu-pasu Indah, enda pe 25 kalak, jumlah persembahenna 303 ribu. Sidang pleno program kerja GBKP Cengkareng 2023 ilakoken i bas tanggal 27 November ras 4 Desember secara tatap muka i gereja. Maka kerina pengurus PJJ kategori Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun, bidang-bidang ras seksi, lako erbahan program kerja tahun 2023 guna ibaba ku sidang pleno enda. Program banci ilakoken sekretariat, ialoken sekretariat selambat-lambatna tanggal 6 November 2022. E maka mari sitepati waktu si enggo itentuken i bas gerejanta. Si terakhir, e me kap, ipersingeti kami man banta kerina jemaat Cengkareng bahwa pelunasan janji iman ras kerja rani enggo seh waktuna. E maka mari kita kerina silunasi janji imanta bage pe kerja raninta. Ulang tahun, daftar ulang tahun jemaat periode 30 Oktober sampai 5 November. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen bage pe Selamat ulang tahun perjabun man bandu senina ras turang si merayaken ulang tahunna i bas tanggal 30 Oktober 2022 seh 5 November 2022. Alu ertambahna usia ketubuhen bage pe usia perjabunndu kerina, maka ertambah-tambah ka pe pasu-pasu Tuhan ras keriahen ukur man bandu kerina. Dibata si tetap masu-masu kam. Enda me penekanen momo man banta. Bujur, mari bengket kita ku kebaktin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sendah si peringeti me Minggu Reformasi Gereja si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si terus-menerus ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kinitekenta, perpulungen seh reh dewasana. Arah kebaktin enda, kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaruan si mbangun kiniteken gelah reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita mpersikap ukurta ngadap man Dibata si mada gereja. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Mari rende kita Kitab Ende-enden nomor 372 bait 1 dan 3. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Embus suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. O tendingku, puji Dibata, alu dem keriahen pujilah. Kerina si erkesah, Ia si madasa, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Kebaktin Minggu Reformasi Gereja enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mempelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras permulih, ta genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Meriahlah ukur kalak bujur, adi keadilen idalanken, tapi kalak jahat erndele ate. Kuan-kuan 21 ayat 15. Mari ras kita rende, Kitab Ende-enden nomor 96 ayat 1 ras 3. Riah ukurku bandu, ngidah lias Yesusku, si ndarami manusia, si mulahi kita kerina. Itebusina kita iban kekelengenNa. Riah ukurku bandu, iban kekelengenndu, tetaplah min ketekenku, dluni Yesus jadi geluhku, sampat aku lalap min ngikut Yesus Tuhanki. Man bandu perpulungen, banci kam kundul. Pujin man Tuhan si mpebalui geluh manusia, enda sioge secara responsoria. Dibata la erngadi-ngadi nikapken dingen memperbaharui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Kataken kami bujur man bandu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatata kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mempembaharui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Tetap kami ipakeNdu jadi temanNdu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja. Terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si kelengiNa. Marilah kita tetap ngendekehken pendilona. Sipuji Tuhan si tetap mempelibaharui gerejaNa alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 317 ayat 1 ras 2. Puji Tuhan, arah geluhta, si inget tetap ngaruna banta, ban keleng ateNa nebusi kita, terkelin kita, si man baNa. Segedang geluhta inget Dibata. berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa mempelibaharui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibata enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirita guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Mari sipindo pengalemi dosa i duri Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 440 ayat 1 ras 3. O Bapa, salah lep aku ku tengah. Dosaku pe rusur kuinget. Man bandu aku erdosa. Mekuah atendu min erkiteken liasndu. Sasapkenndu min kerina dosangku, o Tuhan. O Bapa, geluhku dem alu dosa. I bas bertin nari pe aku enggo ikuasai dosa. Mekuah atendu min erkiteken liasndu. Sasapkenndu min kerina dosangku, o Tuhan. Man bandu perpulungen ipindo kami kam tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan maka kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosata kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Jesaya 1 ayat 18. Malem ate perbahan dosata enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 391 ayat 1 ras 3. Dem dosangku mekelat megara, isalikenndu mejadi mbentar. Maka perbanca geluh meherga, kugejap tuhu kelengndu si mbar. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken mepedah. Tetap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Sedekah aku nggeluh i bas terang, ukur meriah pusuh pe salang. Baba si mberat jadi menahan, rindu pengapul dame ras senang. Tendingku ersurak janah nembah, kupakeken mepedah. Tetap Dibata Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Man bandu perpulungen banci kam kundul. Mari sidengkehken Kolase Moria Runggun GBKP Cengkareng. Kata Dibata bagin si pemena, si buat i bas Heber 10 ayat 19 seh 25. Si diherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badia kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulan. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakken dirita ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap. Alu pusuh peraten si bersih i bas pengejapen ersalah nari. Bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho si diheri Ia. Tetaplah sigelem pengarapen i bas si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si ibahan piga-piga seninata, tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makeken i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam, Jahwe, Dibata kami, si erkeleng ate man kami, si tetap njagai ngkawali kami, ras tuhu-tuhu tetap si erkeleng ate, amin pe megati kami nadingken Kam la ndalanken bagi si ngena ateNdu. E maka mari Tuhan, enda kami anak-anakNdu enggo pulung i bas kebaktin Minggu wari enda. Subuk kami i bas gedung gereja enda, bage pe kami i bas rumah kami masing-masing. Mari Tuhan, ngerana Kam erkelangken kemahenNdu. Gelah tuhu-tuhu iangka kami, iantusi kami, Tuhan. Uga harusna kami nggeluh, gelah tuhu-tuhu ieteh kami apai perbahanen pengelako kami si la pas, si la payo, si enggo papak. Semaka alu kuasa Tuhan ngasup kami mperobahisa. Semaka arah kami maler pasu-pasuNdu, Tuhan. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu anak-anakNdu si ndengkehkenca. Gelah tuhu-tuhu kataNdu enda bagi benih si iamburken ku taneh si mehumur, turah erbuah, erkinata bas kegeluhen anak-anakNdu, ersinalsal terang Tuhan i tengah-tengah doni enda. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas minggu enda, kita enggo bengket ku minggu pelimaken, bulan pe-10-ken, tahun 2022, janah i tengah-tengah gerejanta minggu enda ibere gelar Minggu Reformasi Gereja, berkaitan dengan tanggal 31 Oktober adalah minggu peringatan, tanggal memperingati reformasi gereja yang dimulai oleh Martin Luther. Kata Dibata si ialoken kita ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab Jeremia nari, bindu 7, ayat 1 seh 7, ogeken kami man banta, bagenda kata Dibata isuratken i teruh judul perikop Jeremia erkhotbah i bas rumah Tuhan. Tuhan nuruh aku ku pintu gerbang rumah pertoton, arah e me bangsa Juda bengket ersembah. IkatakenNa man bangku maka tedis aku i je meritaken man bangsa e kai si ikataken Tuhan si Mada Kuasa, Dibata Israel man bana, nina, "Ubahlah lagu langkah ras perbahanenndu, e maka Kupediat kam terus ringan i jenda. Ola nai tekindu ranan penipu si ngatakenca, 'En terkelin kap kita, enda kap rumah pertoton Tuhan, enda kap rumah pertoton Tuhan. Enda kap rumah pertoton Tuhan.' Ubahlah lagu langkahndu, ola nai perusur-usur perbahanenndu. Bahanlah si bujur, sapih-sapih kam. Ola nai idehkenndu kalak asing, anak-anak melumang, ras diberu balu-balu. Ola nai iamburkenndu dareh kalak si la ersalah i bas negeri enda. Ola nai kam nembah man dibata-dibata si deban si erbahanca kam ceda. Adi kam robah, Kubere kam terus ringan i jenda, i bas negeri si enggo Kubereken jadi sikerajangen nini-ninindu, rasa lalap seh rasa lalap. Enda me kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Arapen kami kam pe kekelengen kami si ngikuti kebaktin enda i rumah nari tetap i bas kejuah-juahen, tetap lit i bas ermeriah ukur, tetap lit i bas kemalemen ate. Akhir-akhir ini, banyak orang tua merasakan kelelahan, merasakan kinilatihen ngepkep anak-anak. Bage ya. Megati siakap enggo latihken mereken ajar man anak e, ila diate anak e me bage. Ajarken si mehuli melewas ia. Semaka megati jadi orang tua e, ih, alah anakku e, kai nge salah benangna maka bage kal pengelako anakku e man bangku. Ngerana orang tuana, dahikenna dahin si deban, lebuh ia, begina pe lang. Tapi anak-anak Permata si jenda me labo bage nak kami. Lang ya. Si njawabsa Permata ntah Pernanden ya? Atau merasa masih Permata kali ya? Oke, labo dalih, mantap. Terkadang kan kita merasa, "Ugalah anakku e si mehuli kal kukataken. Gelah ula kari ia bagi aku," nina perbapan, "aku marenda la kubegiken kata orang tuangku, biar bagenda kegeluhenku. Ula min bagi aku," ma bage megati ninta. "Engkai la begiken anakku e, ih andiko. Anak kal ningen e, adi la ndai kuinget ia anak, ih." Galah ban pe megati bage. Enda anak kal, gitu. Tapi kalau kita melihat dari sisi anak pun, kadang anak bilang, "Ah, mama nggak keren. Baru bilang A, mama udah jawab sampai Z. Belum mau mendengar, mama udah ngomong terus, ngajari terus, padahal bukan itu yang mau kutanya. Sok tahu mama bapak." Megati anak-anak bage kam. Oh, bage. Mbue genduari orang tua nina anak-anakta teh-tehen, si teh-tehen. Teh-tehen labo si maler tidurna. Tahu-tahuan gitu lah ya. Kadang kita, "Mama dulu nggak kayak kalian." Oh, gitu ya. "Mama dulu apa kata bolangmu kuikutkan." Itu kan dulu, Mama. Sekarang kan udah lain, nina anakta ka. Megati anak e ngatakenca egois sekali orang tua sekarang lah. Sok kali jadi orang tua. Mentang-mentang orang tua suka-suka. Siapa sih mau jadi orang anaknya kalau milih, bisa milih? Nggak mau punya mama bapak seperti bapak mama e. Nggak mungkin gitu ya. Anak Permata yang hadir di sini, yang mengikuti kebaktian di rumah juga nggak begitu. Tapi terkadang anak merasa orang tua nggak keren lah. Orang tuaku nggak keren, nggak mau ngerti keadaanku. Dilarang terus, minta izin untuk bersama teman-teman nggak boleh. Dipantau tiap kali keluar rumah, itu belum 5 menit udah WA. Belum 15 menit nelpon. Emangnya kita ngapain coba? Kadang begitu ya. Nah, genduari perpulungen kekelengen Tuhan, kam Saitun kami, kam Mamre kami, kam Moria kami, kam Permata kami, kam KAKR kami, kira-kira uga Dibatanta nginen kita? Bagi kita melimber nandangi anakta, apakah bagi ka Dibata nandangi kita? Ih, uga kira-kira? Apakah anak kami Permata, bagaimana Tuhan melihat perbahanen, perbuatenndu Permata kami? Apakah Tuhan katakan kalian anak-anak nggak keren ya? Sok tahu ya, sok kuat ya. Butuh aja datang sama Tuhan, nggak butuh ke mana-mana, nggak peduli. Apa begitu kata Tuhan? Enda jadi perenungen si mbages man banta. Enggo italangi Yesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh, arah kire-kire e mekap kulana. Tuhan sudah memberikan keselamatan kepada kita, ngasamken kesahna, engkelengi kita, la pediatna kita sisada, kawalina kita. Tapi apakah kita anak-anaknya yang tahu berterima kasih? Apakah kita anak-anaknya yang mau menyenangkan hati Tuhan? Atau mabai reh limberna takal Dibata natap kita? Erkiteken keleng kel ateku perpulungen Cengkareng e, ya. Tah bage nina Tuhan. Adi lang ikut tindes kerina ate Tuhan e. Me labo bagia, ula bagi nina Tuhan. Sebab adi ugur Tuhan sai takalna enggo gempa bumi kita enggo lanai lit kai pe. Keleng denga ate Tuhan, maka hari ini di kebaktian Minggu kita, Tuhan mpersingeti kita. Bagi persinget Dibata man Nabi Jeremia, man bangsa Juda, bangsa pilihenna. Dan kita yang hadir ini, baik di gereja maupun di rumah, bangsa pilihan Tuhan. Bukan karena kredibilitas kita, bukan karena kehebatan kita, bukan karena kekuatan kita, karena cinta kasih Tuhan. E maka nina Jeremia man bangsa Juda, genduari peseh man banta, "Erbelas isuruh Tuhan aku ngerana man bandu, o bangsa si kukelengi, o perpulungen Cengkareng, o kam Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR. Ubahlah lagu langkah ras perbahanenndu. Ola nai itekindu ranan penipu si ngatakenca terkelin kam. Enda kap rumah pertoton Tuhan, enda kap rumah pertoton Tuhan, enda kap rumah pertoton Tuhan." Kai maksudna enda? Jadi di bangsa Juda, bangsa Yehuda punya pemahaman bahwa selama Bait Allah di tengah-tengah mereka, maka Tuhan tidak akan pernah tinggalkan mereka. Itu pemahaman mereka. Ini sebelum mereka dibuang ke Babel. Selagi masih pajek paguh Bait Allah e, karena Bait Allah simbol kehadiran Allah, simbol pasu-pasu Dibata tengah-tengah perpulungen, maka mereka berpikir, "Tuhan tidak akan tinggalkan mereka. Tuhan akan jaga mereka, Tuhan akan lindungi mereka." Mereka selalu berpikir, selagi masih ada bait suci, maka mereka akan selalu diampuni akan dosa dan kesalahannya. Cukup datang ke Bait Allah, berikan korban bakaran, korban persembahan, pasti Tuhan menyertai. Tapi Tuhan ngatakenca nandangi Nabi Jeremia, "La bage. Adi la kin ubahndu perbahanenndu, kukernepken kam." Ya, megati kan masih ada orang Kristen yang beranggapan, "Iya, pokokna adi ku GBKP sedap. Engkai? Ih, lalap tiap minggu lit pengalemi dosa. E maka Senin seh Sabtu puas-puasilah erbahan dosa. Ate-ateta saja. Minggu kari, sambil tungkuk, ngandung, maler iluh ras imene, alemi Tuhan." Ada yang berpikir begitukah? Kan setiap minggu di GBKP ada pengampunan dosa kan? Ndai rende kita, "Oh Tuhan, salah lepakku kutenge." Terus nina Tuhan, "Ue, nakku, kualemi." Wes ika. Kenca bage mulih ndarat gereja, ate-ate nggeluh. Selagi Tuhan kita kan maha kasih. Tapi Tuhan katakan, "Eh, la bage, nakku. Aku nggak bisa kam permainkan. Cintaku padamu bukan cinta sembarangan." Kita pe la suka dipermainkan, diselingkuhi dan diduakan hatinya. Masa kita mau mendua hati sama Tuhan? Kan kadang kita nggak fairnya di situ kan. Kita tidak mau Tuhan menghukum kita. Kita tidak mau Tuhan meninggalkan kita. Kita tidak mau diselingkuhi, kita tidak mau disakiti. Tapi apa perbahanan kita? Perbuatan kita menyakiti hati Tuhan atau tidak? Itu makanya katakan Tuhan bahwa ula tek kam ranan si bage. Melalui Nabi Jeremia ipersingeti bangsa Juda dan kita sekarang bahwa Tuhan tidak selalu ada di bait-Nya, adi perbahanen kita la sentudu ras peraten Tuhan. Nggak ada Tuhan di bait-Nya, o bangsa Juda, adi lakokenndu perbahanen, kalau engkau melakukan kekejian di hadapan Tuhan, engkau mencuri, engkau membunuh, engkau berzina, engkau korupsi, engkau berdusta, engkau memberikan sembah-sembahan kepada Allah lain, Tuhan akan tinggalkan engkau. Aku akan tinggalkan engkau, kata Tuhan kepada bangsanya melalui Nabi Jeremia. Ubahlah lagu langkahndu, olanai perusur-usur perbahanenndu. Bahanlah si bujur, sapih-sapih kam. Olanai idehkenndu kalak asing, anak-anak melumang ras diberu balu-balu. Olanai iamburkenndu dareh kalak si la ersalah i bas negeri enda. Olanai kam nembah man dibata-dibata si deban si erbanca kam ceda. Ayat 5 dan 6. Kembali diingatkan kepada kita, hidup kita itu jangan dualisme. Ketika berada di gereja, ketika berada di bait Allah, kegiatan rohaninya luar biasa. Mehuli kal, mentas pe rengin e labo ipekpek. Adi bas gereja kenca. Enda ndarat gereja kenca, sitek saja senggol kalak. Enggo ndarat. Kai. Me labo ndarat pisau. La kin tehndu aku. Aku si erkuasa e. Ya. Kata Tuhan, la ateku bage. Mehuli kam nembah man bangku, teridahlah i bas perbahanenndu. E maka isuaraken di Jeremia, "Bertobatlah, ubah perbahanenndu e. Erkiteken kam kuselamatken, gelah kam banci bagi garam ras terang. Kam kukelini, gelah arah kam ieteh kalak uga kin kekelengen si tuhuna e. Kam kujagai, gelah ieteh kalak uga kin si tuhuna nggeluh i bas Dibata e." Jadi kita diselamatkan Tuhan bukan berarti lalu kita menjadi anak emas suka-suka kita. Ada tanggung jawab. Tanggung jawabnya apa? Sebagai wujud rasa syukur kepada Tuhan. Kalau kita lihat di Matius 5 ayat 16. Ayat 16, "Dage ersinalsallah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah. Ersinalsallah terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga." Ini keberadaan kita saat ini. Enda kecibal kegeluhenta. Ini maksud tujuan Tuhan kita ada di dunia ini. Di tengah carut-marutnya kehidupan saat ini, di tengah gonjang-ganjing karena keberadaan perekonomian saat ini, di tengah kekuatiran, ketakutan akan masalah-masalah kehidupan saat ini, Tuhan katakan, "Hadirlah, bereken ketetapen ukur, cidahken kesetianndu." Mungkin urak penghasilenta, mungkin lit pergumulenta, tapi la bene pengarapenta, tetap kita erpengendes man Tuhan. Si mabai kita tetap ngasup si keleng-kelengen, si alem-alemen salah. Kita ini page perpulungen. Kita ini sudah dipilih Tuhan bukan karena kehebatan kita. Kita dipilih Tuhan jadi padi. Tapi kita sebagai padi hidup di antara ilalang perpulungen. Dalam dunia ini, Tuhan seakan-akan biarkan orang jahat bersama kita. Seakan-akan kita merasa orang jahat itu menjadi orang yang enak sekali hidup. Ate-atena ngerana, ate-atena ndalani kegeluhenna, tapi tempa-tempa reh bayakna ia, gedang umurna, sehat-sehat ia. Sedangkan kita i bas ketutusenta man Tuhan, megati isaling-saling kalak, sepertinya icakapken kalak, sepertinya ada penyakit yang menghampiri kita. Ini yang mana yang benar? Ikut Tuhan tapi ada penderitaan, tapi ikut hantu sepertinya aman-aman saja. Ingat, kita ini padi perpulungen, page, ipilih Tuhan. Tapi ada sesa, ada ilalang di sekitar kita. Sekarang pertanyaannya, mana yang menang? Padi atau ilalang? Akar ilalang itu sangat kuat mengambil air, membuat tanah kering, sehingga si padi harus berjuang agar dia bisa bertumbuh dan berbuah. Yang Tuhan minta kepada kita, lit ulih kinitekenta e. Yang membedakan padi dengan ilalang, page ras sesa, e me buahna. Itu yang Tuhan minta dari kita. Apa yang bisa kita lakukan? Itu makanya Tuhan katakan, "Aku pokok anggur, kam ranting-rantingna. Melekatlah dengan Aku." Tapi lit si melekat ras Dibata e la erbuah. Lit je penghalangna, kai penghalangna, kinidagingen, sura-sura daging, meriah denga siakap merawa-rawa e, meriah denga siakap jungut-jungut e, la sieteh turi-turinna, siakap kita si hebatna, si belasken padahal salah. Enggo salah, la ngaku salah. Kalak ka si salahken, e me ngerepot bage. Kadang kan kita pintar ya, tahu kita salah, gelah ula leben kita isalahken, leben kita sirawai kalak. Rawanta ka enggo belinen, gelah ula leben kita isalahken. Apa kata Tuhan di Yohanes 15? "Aku batang anggur, kam ranting-rantingna. Ise si melekat ras Aku harusna menghasilkan buah. Yang tidak menghasilkan buah, diapai perpulungen. Yang tidak menghasilkan buah, diapai permata kami, anak-anak kami yang katekisasi. Dibuangkan, dibakarkan. Jangan sampai Tuhan sudah menyelamatkan kita untuk kita menjadi padi, tapi salih kita jadi sesa. Itu perjuangan kita. Tapi kita tidak sendiri, e maka i bas ogenta ikataken, "Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap." Em dalanna. Si mbabai kita terpaguh, doni enda mungkin ngatakenca kita motu. Doni enda mungkin ngatakenca kita bodoh. Lit kalak nokohi kita labo sibalas, adi doni enda harus balas. Tinju kalak, tinju dengan uppercutnya. Labo tinju saja, dengan uppercutnya, dengan jabnya, dengan tendangannya, bal-bali. Maka puas adi doni enda. Tapi Tuhan katakan tidak, ula subuki si jahat alu si jahat. Engkai maka bage perpulungen? Karena frekuensi kita bukan lagi frekuensi kepada kejahatan. Enggo ciga ateku si jahat e. Mutah ateku ngisak-ngisak e. Erkiteken genduari aku nggeluh enggo Dibata bas aku. Em tujunna. Tidak satu frekuensi lagi kita. Karena genduari aku nggeluh enggo Dibata si nggeluh ras aku. E maka i bas invokasio ngatakenca man banta, kalak si benar e meriah akapna ndalanken kinibujuren. Tapi kalak jahat ndele atena. Karena sudah beda frekuensi kita. Frekuensi kita sekarang frekuensi keleng ate Tuhan. Lanai kita beluh ngisak-ngisak. Kita gundari enda uga beluh denga nge ngisak-ngisak, beluh pendeta ia, prosesta. Tapi lanai mekeleksa ma bage. Megati adi ngisak-ngisak, ndarat kerina cakap ntah kai la siangka, ku bahasa Inggris, ku bahasa Jerman, kerina. Ndaraten kerina, sungkun, kai belaskenndu ndai, la kuangka ninta. Pokokna enggo puas sajalah. Perbulangen tapi si nikelengi kita, adi isakken kita, keleng denga nge ate kita. Paksa si e lanai keleng me. Enggo bagi begu siakap kan. Adi keleng me la mo mungkin sisakken kan. Coba bayangkenndu min. Perbulangenta lebe-lebenta coba. Adi keleng atendu, pang kam ngisakkenca. Keleng kal ateku kam si anuku, ninta. Enggak kan? Tapi adi sangana melas pusuh e, ula min ia jenda, laus saja ateta, kenca ia laus ndele ka ateta. Itu maksud Tuhan. E maka mari sisampat-sampaten kam. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanna. Ola kita la reh ku perpulungen. Sebab bas perpulungen e harusna lit saling menguatkan itu. Sikataken bujur man Tuhan, hari ini akan diadakan penutupan PA Saitun dan penutupan PA Mamre. Luar biasa ya, berapa kali kira-kira ya? Kuakap enggo lit minimal 35 kali er-PA Mamrena, me bage. Adi siban raportna, sekali-sekali ntah perlu nge dilo Moria me. Penutupen PA Mamre, dilo Moriana, ban raportna. Ntah reh ulina, ntah reh la ulina, bage. 35 kali er-PA, PA e ngenca 35 pendeta, Mamre ku hadir sada e pe la dem. Nge ka berat. Kan kita luar biasa pengarak-ngarak Tuhan ya. Kita berjuang untuk setia. Hari ini PA Saitun ditutup. Bukan berarti akhirnya selesai sudah, tidak lagi ikut Tuhan. Tapi yang mau kita katakan, kita mengucap syukur. Tahun 2022 belajar setia kita. Ngikutken Tuhan, megiken katana, ngerembakken diri man Tuhan, siantusi maksudna. Em persingeti kita, gelah kita tetap belajar, berjuang. Kenapa sih harus berjuang di dunia ini? Capek kali kayaknya. Erkiteken kegeluhenta labo terjeng doni enda ngenca perpulungen. Kegeluhenta e me kegeluhen si enggo ibereken Tuhan man banta. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sabap tek kita maka isehken Dibata nge padanna kai. Kegeluhen si rasa lalap. Kegeluhen i ja Kristus, i je kita. Tapi kegeluhenta genduari labo ka berarti la bagi si ngena ate Tuhan. Karena kita ini sikerajangen Dibata, e maka ngelakoken si ngena ate Tuhan. E maka adi sinen, perumpamaan tentang kedatangan Tuhan kembali itu, siidah arah biri-biri ras kambing, Matius 25. Tapi sebelum e ada perumpamaan talenta. Jadi ninta me kita kewargaan sorga, kita kewargaan sorga, tapi kita tading doni. Adi bage uga silakoken kita, kai siarapken tu kita? Talenta. Talenta me lit lima, lit dua, lit sada. Adi siperdiatekenndu, bereken Tuhan talenta lima ras dua, janah idalanken si ngaloken talenta e kai nina Tuhan. Itu kehidupan ja kita nggeluh denga i doni enda. Nina Tuhan man si lima ras si man dua, "Mehuli kal perbahanenndu e kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas ras aku, ersenang-senang ras aku." Tapi kai nina Tuhan, "Mari bengketlah kam ku bas ersenang-senang ras aku, kubereken, kupercayaken man bandu si terbelinen." Jadi kita warga sorga, tapi Tuhan berharapkan kita menjadi berkat. Ada ulih, lit buah si bereken kita. Karena kita sebagai orang Kristen percaya bahwa kalak si mate i bas Kristus pasti keke. Me percaya kita e, penalamenta. Adi la kita tek lit kekeken kalak mate, enggo. Erlua-lua sajalah. Ngisak-ngisak sajalah. Erjudi, mabuk-mabuk sajalah. Sebab toh mati, habis. The end. Binasa kan. Tapi kita percaya arah kematen kita jumpa ras Tuhan. Ada kebangkitan dari kematian. Itu yang membuat kita berjuang hidup setia. Berjuang ngelakoken si mehuli. Ndalanken si ngena ate Tuhan. Meriah ukur ngelakoken si bujur. Erciga ate ngelakoken si latlat. Tehndu anak kami Permata kai si latlat? Bukan lalat ya. Si latlat e si la mehuli, yang nggak baik. Bas pengajaran katekisasi kataken kami, ada orang nggak percaya bahwa manusia bisa sampai ke bulan, bahwa manusia bisa keluar angkasa. Adi kita si pulung enda, tek kita bahwa manusia bisa keluar angkasa. Dari pengetahuan harusnya kita percaya kan. Bahkan sekarang akan dipersiapkan wisata keluar angkasa. Adi Pendeta Dewi nderbi ipersingeti kita wisata ku Bulu Hawar, genduari lit kalak mempersiapken wisata ke luar angkasa. Orang percaya bisa sampai ke Mars. Sekarang dipersiapkan hidup bagaimana di Mars. Oleh siapa? Permata kami, Elon Musk. Dia sekarang mempersiapkan, dia kan pengusaha pesawat olang-alik kan, pesawat luar angkasa kan. Dia sekarang tidak berpikir bagaimana hidup di dunia, dia persiapkan hidup di Mars. Sebab bagi dia dunia akan hancur, sehingga dia bisa tinggal di Mars, damai. Kita tidak. Kita bukan mau tinggal di Mars, kita mau tinggal di surga bersama Tuhan. Kalau kita percaya bahwa semua manusia bisa sampai ke luar angkasa, bisa sampai ke Mars, berarti pada suatu saat pasti bisa. Syaratnya ada perpulungen. Bagi kita kalau belanja, diskon, sekian-sekian, sale, tapi ada S dan K. Apa syaratnya? Harus naik pesawat luar angkasa kan? Aku la ateku, ateku ku luar angkasa pake tanku saja. Kabang-kabang aku. Ya, kap kalak adon. Ku ja kam e nande si anu, ke luar angkasa. Keren kali ya. Naik kai kam, tanku. Akap kalak adon kan. Harus ada syaratnya, harus mau masuk ke pesawat luar angkasa. Lit kekeken i bas si mate nari ada syaratnya, melalui Yesus Kristus. Itu yang membawa kita tetap setia. E maka minggu enda igelari minggu reformasi. Reformasi itu reform, tapi beda dengan refrain, beda dengan redesign. Kalau refrain dalam lagu itu kan pengulangan ya, mengulang kembali. Redesign mengubah bentuk rancangan ulang. Reformasi, reform bukan mengubah bentuk, tapi kembali pulang, balik arah, kembali ke sumber. Itu reformasi. Jadi dalam minggu reformasi kita diingatkan bagi Jeremia man bangsa Juda gundari persingeti man banta. Nakku, kam enggo papak. Perbahanenndu la mehuli. Mari reformasi dirindu. Balik arah. Rembak ras Tuhan. E maka temanta ngubah lagu langkah. Itu makna reformasi. Kembali ke sumber dari mana kita berasal. Kita diciptakan segambar dan serupa dengan Allah. Ada citra Allah. Tapi karena dosa hancur. Tapi karena penebusan Tuhan, kita kembali dimampukan untuk itu. Apa sumber dari gereja? Sumber gereja adalah karya Yesus Kristus. E maka iarapkan gereja bisa menyatakan kasih Tuhan. Pepaler keleng atena. Adi lit si langa payo bas kita GBKP Runggun Cengkareng, ndai enggo imomoken, kita akan buat program. Mari reformasi. Mari buat program yang mengubah gereja kita, bukan menjadi menara Babel, tapi menjadi berkat. Reformasi. Itu maknanya. 1517 reformasi. Back to Bible. Keselamatan bukan karena surat pengampunan dosa dari paus, tapi hanya karena anugerah. Jadi setiap hari kita perlu reformasi. Ingat siapa kita. Kita orang-orang yang dikasihi Tuhan. Kita orang-orang yang diselamatkan Tuhan. Kita adalah gereja dipanggil keluar dari kegelapan. Kita bukan orang-orang kegelapan. Kita orang-orang terang. E maka lanai meriah siakap bas gelap-gelap, kecuali mati lampu. Mati lampu pe lanai kita tenang, pasti enggo sipasang lilin. Kalak si meriah denga ia bas gelap, e kalak si la ngataken bujur man Tuhan. Kita adalah orang-orang yang telah diselamatkan, dipanggil keluar, reformasi. Ndai meriah ukur kami ngidah kolase Moria. Tahun piga ngah ndai? 2000? 2020. Adi sungkun. Ndai kami ngidah, iya, ndiko mejile kal Morianta ya. Semangat kal kami, lit Saitunta, je, tawa cirem. Penungkunenna, jilen i kolase atau jilen jumpa langsung. Reformasi. Jadi bagi jilena Morianta cirem ia ngatakenca ada harapan bersama Tuhan. Luar biasa. Tek kita kehadiran Moria kita maba si, maba kiniulin, maba kinijilen. Me siang ndai kerina, me labo lit ndai si berjut ya, Moria si rende ya. Cirem ndai kerina. Uga kam, perbapan kami, si Moriandu ndai rende. Me tetap cirem. Maksud kami mau mengatakan, jangan berubah, Moria. Berubah bentuk bolehlah, uga ban. Metabolisme udah beda ya. Berubah warna rambut okelah. Tapi berubah semangatndu itu, tadi kam nyanyi. Pertuanta si naru pe ndai la idahndu goyang-goyang nahena. Me mantap. Goyang-goyang nahena labo guna nipak, tapi guna muji Tuhan. Lit kalak goyang-goyang nahena siap-siap guna nipak. Oh, bagi. E maka mari Moria. Bage semangatna kam rende, reformasi. Adi kin gundari kam si rende enggo mulai berjut-berjut. Perkuanken pe lanai banci, reformasi. Kita pe bage. Orang semakin lama semakin tua. Tapi ada orang semakin tua semakin bijaksana. Kita uga. Itu makanya mari perpulungen. Yang Tuhan minta, mari rembakken diri man Tuhan. Kalau kita tetap malang man Tuhan, maka aku mau diam bersama-sama kamu di mana engkau berada, nina Tuhan man banta. Adi kita tetap malang man Tuhan, adi kam robah, kubere kam terus ingan i jenda, i bas negeri si enggo kubereken man bandu. Kupasu-pasu kam. Mari kita mereformasi diri kita. Renungkan, pikirkan, mengubah sikap hidup kita. Semaka kita banci jadi pasu-pasu. Baik kam Saitun kami, baik kam Mamre kami, baik kam Moria kami, baik kam Permata kami. Mari sibahan ula melimber takal Tuhan. Tapi cirem Tuhan natap kita. Sebab kita mau mereformasi hidup kita. Selamat mereformasi diri. Dibata si masu-masu kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Bujur Tuhan, enggo ipersingeti Kam kami. Guna ula min mobah kiniteken kami, gelah tetap kami merenungken, memikirkan, memperhatikan tingkah laku perbahanen kami. Semaka kami semakin serupa dengan Kristus, kami banci menghasilkan ulih si mehuli, ulih Kesah Si Badia, erkiteken si erkuasa i bas kami e me Kam Tuhan arah Kesah Si Badia. Tetap ngasup kami engkelengi, ertambah-tambah keriahen ukur kami, ertambah-tambah semangat kami muji Tuhan, pemuliaken Tuhan, ras jadi pancur keleng ate Tuhan. Semaka idah kalak kenca kami, malem atena Tuhan. Jumpa kenca kalak ras kami, subuk Saitun, subuk si jumpa ras Mamre, subuk si jumpa ras Moria, bage pe si jumpa ras Permata, bage pe si jumpa ras pertua diaken ras pendeta. Igejapkenna kuasa keleng ate Tuhan. Meriah malem atena. Ajari kami kerna si e, Tuhan. Pengasup kami, Tuhan. Berikan kami hati yang taat dan setia. Kami tidak mau berubah menjadi ilalang. Kami tidak mau berubah menjadi sesa. Kami mau menjadi padi. Kami mau menjadi page yang menghasilkan buah. Karena Tuhan telah menjadikan kami anak-anak kesayangan Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sirespon Kata Dibata si enggo sialoken, alu radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubidur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1a. O senina-seninangku, ngingat perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, si ngena, si nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Iher kita nehken persembahan, mari sipuji Tuhan arah kitab Ende-enden nomor 302, bait si pemena, nginget perkuah Dibata si mbelin. Perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari sipersada totonta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto. Tep-tep kali ibereNdu kesempaten kami nehken persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. I je mulihi iinget kami ras ipersingeti man kami, uga belinna perkuah ateNdu man kami, si tetap engkelengi ras si engkawali kami. E maka mari, Tuhan, aloken persembahen si enggo pepulung kami, subuk persembahen kebaktin Minggu, bage pe persembahen persepuluhen, persembahen kerja rani, bage pe persembahen janji iman, ras persembahen pengataken bujur. Gelah tuhu-tuhu arah persembahen enda teridah uga kiniteken kami ku Kam, Tuhan. Janah tek kami pasu-pasu Tuhan tetap maler bas geluh kami, si mabai teneng tendi kami, salang pusuh kami, erlayas ukur kami, amin pe erbage-bage dampar kegeluhen si ialaken kami, sebab Dibata sekawal kami. Susah senang, sehat sakit, suka duka, Tuhan tetap menyertai. Bapa si ni Surga, pasu-pasu kebaktin KAKR kami. I bas kuasa Tuhan erdalan alu mehuli, termulia gelar Tuhan. Anak-anak kami pe igejapkenna kuasa keleng ateNdu. Anak-anak kami pe tetap malang man baNdu. Ertoto kami kerna rencana penutupan PA Saitun ras PA Mamre wari Minggu enda tanggal 30 Oktober. Tuhan si masu-masu, gelah momen penutupen enda, momen kami nginget uga pengkawali Tuhan nandangi Saitun, nandangi Mamre, si mabai Saitun bage pe Mamre, erpaguhna, reh rembakna ras Tuhan, reh giah-giahna ikut i bas perpulungen Tuhan. Bage pe kerna penutupan PA Permata ras PA Moria, si rencanaken i bas wari Minggu si reh tanggal 6 November, Tuhan si masu-masu. Bage pe kerna perdalanen perpulungen jabu-jabu ras PA Moria i bas minggu enda, Tuhan si masu-masu. Gelah tuhu-tuhu arah perpulungen jabu-jabu ras kegiatan kategorial, reh selketna kinirsadan kami, reh tambah-tambahna kiniteken ras pengangkai kami kerna sura-sura Tuhan man kami. Bapa, pasu-pasu kerna sidang majelis runggun i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng si lakoken kari berngi jam 7 berngi melalui media Zoom. Tuhan si masu-masu kerina si tenahken i bas sidang majelis runggun enda, semaka kerina si icakapken alu kuasa Kesah Si Badia banci alu mehuli icakapken ras ibuat keputusen. Bapa, ertoto kami kerna turang senina kami bas pemulihan kesehatenna ras irawat i rumah. Pertua Emeritus kami Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras kami Bapa Ripel Ginting, bage pe Pertua Emeritus kami Bapa Sabrina Sembiring. Tek kami, i bas kuasa Tuhan, Reh ulina kesehatan kekeleng kami enda, reh paguhna daging kulana, reh tetapna ukurna, reh megegehna kinitekenna, sebab Dibata sekawalna. Semangat kekelengen kami enda ndalani kegeluhen enda, Dibata penalemenna. Pasu-pasu kena rencana katekisasi reguler, wari enda perjumpaan si terakhir, materi si terakhir rikut ras evaluasi. Pasu-pasu Tuhan. Lebih kurang 58 kali pertemun anak-anak kami enda enggo iajari kerna kataNdu. Tuhan, kami gerejaNdu terjeng menaburkan, terjeng menyiram, sipeturahsa Kam, Tuhan. E maka 14 kalak anak-anak kami enda si erlajar katekisasi, siap menjadi jemaat dewasa, menjadi permata yang menghasilkan buah, labo sesa ntah pe ilalang. Tuhan si masu-masu. Bage pe kerna katekisasi khusus ras konseling pra perkawinan, Tuhan si masu-masu, erdalan alu mehuli. Tuhan, ertoto kami nandangi turang senina kami si berulang tahun ketubuhen ras perjabun, meriah ukurna nggejapken pengkawali Dibata. Semaka tetap ukurna ndalani kegeluhen enda, berekenna dirina jadi pancur keleng ate Tuhan. Ertambah-tambah keleng ate Tuhan i tengah jabu-jabuna. Pasu-pasu ngawan ni perpulungenndu, Bapa. Ngawan ni perpulungenndu si ngikuti kebaktin, baik dalam gereja ini maupun dari rumah masing-masing. Jaga kawali, Tuhan. Berendu kesah kinirsadan, sada arih sada ukur i tengah jabu. Kami tidak bisa memastikan apa yang terjadi dalam hidup kami, tapi yang bisa kami pastikan dan kami yakini, Tuhan menyertai kami. Apabila kami mengandalkan Tuhan, berserah sepenuhnya kepada Tuhan, melakukan kehendak Tuhan. E si mbabai tetap kami semangat ndalani geluh enda. Tuhan, pasu-pasu usaha ras pendahin. Berendu kesehatan si mehuli man anak-anakndu si ngikuti kebaktin enda. Bage pe ajari orang tua i bas ngepkep ngajari anak-anak. Anak-anak pe si kitik denga, bage pe si enggo mbelin ipasu-pasu Tuhan. Si lenga erdahin, si lenga sekolah, bage pe si enggo erdahin, Tuhan si njagai. Semaka anak-anak kami pe metenget ia bas kegeluhenna, bas pergaulenna. Malang ia man Tuhan, hamatina orang tuana si erkeleng ate man bana. Semaka anak-anak kami jadi rudang-rudang si merim i tengah jabu, i tengah gereja, i tengah masyarakat. Pasu-pasu pe serayanndu, Tuhan. Subuk pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis ras pemandu lagu, tim inventaris, tim verifikasi, bage pe koster. Gelah tuhu-tuhu tetap kami semangat, tetap kami ergiah-giah ngelai Tuhan, tetap kami mereken si mehulina guna pemuliaken Tuhan i bas pelayanen i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng. Raduken ngawan ni perpulungenndu, sitatang-tatangen kami, sepengodak-sepengole kami, mpemuliaken gelar Tuhan. Pasu-pasu masyarakat sekitar gereja enda, bage pe bangsa ras negara kami. I bas kuasa Tuhan, lit kemalemen ate, lit kedamen, tetap terjaga kesatuan i tengah-tengah bangsa kami, ras kestabilan politik, ekonomi, sosial, ras budaya. Tuhan, pasu-pasu anak-anakndu, si enggo ipatankenndu ngelai Tuhan i bas kebaktin Minggu wari enda. Tuhan, tetap berikan kami hati seorang hamba. Karena ketika kami melayani, bukan untuk menonjolkan diri kami, tapi untuk kemuliaan Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton persembahen ras syafaat kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, enggo sidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu, mbagun kiniulin i bas gereja. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Alu bage banci sidat kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si serta. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-suraNdu, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas peteguhi perpadanenta man Tuhan, mari ras-ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 322, bait 1 ras si peteluken, Sipembarken Berita Si Meriah. Sipembarken Berita Si Meriah, si tertaban banci pulah, si pentang jadi erpengidah, rakat kami ersembah, rakat kami ersembah. Perban lias ate Tuhan, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas idah, rasa lalap kujilah. Pembarken Berita Si Meriah, Dibatanta si perkuah, iberena kita dalan pulang, man baNalah ersembah, man baNalah ersembah. Perban lias ate Tuhan, gegeh dosa enggo talu. Kuasa Kristus tangkas idah, rasa lalap kujilah. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari si tetap mpelimbarui geluhndu. Dibata sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Bujur sikataken man Tuhan, arah bekas lias dingen keleng ateNa, ibadah Minggu i bas wari sendah enda erdalan alu mehuli, sentudu ras peraten Tuhan. Guna si e, mari sirenungken i bas saat teduh, saat teduh ibenaken. Saat teduh enggo dung. Man bandu BPMR, persilaken kami. Man bandu perpulungen banci kam kundul. Man bandu serayan kundul kam lebe. Ya, jadi senina ras turang, lit sada acaranta, emkap nderbih Morianta mengikuti HUT Moria i Bogor. Lit beritana, lit dat Morianta juara. E maka man bandu pengurus Moria, ku depan kam, tah lit sura-surandu. Mau penayangan dulu. Bujur man banta kerina, puji Tuhan, bahasa Indonesia saja. Kemarin kami Moria mengikuti HUT Moria di Depores Bogor, ulang tahun Moria ke-65. Berkat totota kerina, lit luah kami mulih ku Cengkareng. Jadi, i bas pertandingan TikTok ras kuis Alkitab, TikToknya dat juara sada, ja kuis Alkitabnya dat juara telu. Puji Tuhan. Bujur juga man pendeta si enggo mendampingi pepagi nari ngasa berngi. Jadi tetap sehat, Pendeta. Jadi, kami me enggo idah kami penampilan rebi kam lenga, e maka putarken kami ntisik. Bujur. Senang ukurku adi ras Yesus, senang ukurku, haleluya. Rasa lalap ateku ras Ia, senang rusur ras Yesus Tuhanku. Haleluya, glory, haleluya, glory, senang ukur serasa lalap. Haleluya, glory, haleluya, glory, senang usur ras Yesus. Iya, itu. Itu aja, udah. Apa kata? Udah. Bujur. Ini, kam ngalongan jawab tu. Jadi, situhuna selain plakat enda lit dat kami sen, buena 1 juta. Perbahanen kami pe transport kami ku jah kurang, jadi enggo eban kami penambahina, bujur. Jadi, tegakina. Jadi, plakatna saja seh ku runggun. Ya, bujur ban Moria. Jadi, si er-TikTok lah. Si pemain TikTok rebi lah. Sekal, oh, lang tah tampil ke lebe gua kin juara sada teka. Ya, oke, jadi bujur ban Moria, selamat atas laporanndu bahwa sen enggo pakendu. Ya, bujur banci kam kundul. Silakan pelayan. Ya, jadi bujur ban Pendeta Asnila, i bas pelayanndu bas paksa enda, bage pe ban organis, song leader ras tim multimedia, terpuji Tuhan i bas kerina pelayananta bage pe serayan si melayani i bas paksa enda. Kebaktinta i bas Minggu tanggal 6 November 2022, enda kari ilakoken secara hybrid, ilayani Pendeta Agustinus Ginting, ras ilayani Pertua Diaken Sektor Tesalonika, Efesus ras Kolose, jemaat si hadir i gereja emkap jemaat Sektor Tesalonika, Efesus ras Sektor Kolose. Tetap ikuti protokol kesehatan, bagenda me kebaktinta i bas wari enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ula si bangger-bangger, ras. Salom. kandu.